Mimik aja kelihatan benci sama banci itu. Iya, saya punya laki orang Sunda. Pas saya lagi nyuci, disuguhin kopi, ditaruh di depan saya. Belum sempet saya minum, laki saya nanya, "Neng, kopina amis henteu?" Terus? Lah, jelas saya cium. Enggak. Ditambahin lagi 2 sendok gula. Pas ditaruh depan saya, nanya lagi aja, "Neng, kopina amis henteu?" Terus? Saya cium lagi, enggak, 2 kilo diseduh gula. Lah, punya laki orang Sunda jadi kencing manis. Tapi sekarang nggak bisa ngomong Sunda. Atur nuhun ayeuna mah. Berarti bisa ngajarin gua. Gua bahasa Sunda, lu artinya. Oh, abang? Bahasa Sunda. Saya? Artinya? Artinya. Iya. Kalau kata orang Sunda, punten. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Punten tuh. Iya. Neng bade kemana? Neng mau kemana? Artinya? Artinya. Kuring teu nyaho. Saya itu nggak tahu. Bisa? Belajar sama siapa gua? Lah, Dia kagak tahu. Lah si Geni gimana sih, Jen? Lu kan belajar Sunda. Lah iya, lo kan gak ngerti. Kan gua Betawinya. Iya. Lu Sundanya. Heeh. Itu artinya. Oh, itu artinya. Iya. Iya, lu kagak tahu, gua nanya bingung. Kalau kata orang Sunda, punten. Assalamualaikum. Tuh, artinya. Iya. Neng bade ka mana? Neng mau kemana? Artinya. Iya. Kuring teu nyaho. Saya nggak tahu. Bingung. Ada yang bisa ngajarin saya? Ah, bagaimana sebenarnya? Lu bego lu, bego dicangkok. Lu Betawinya, gue Sundanya. Gua Indonesia aja. Iya. Apunten. Farmasi. Ah, sampai kau. Itu mau Medan. Ah, sampai udah ngomong kentut. Lah, yang gue denger begitu Indonesia nya farmasi. Bukannya farmasi, permisi. Oh, permisi, tapi gua tahu lu orang Medan kan. Pernah ikut band ya? Alhamdulillah saya udah punya grup band. Iya, dari Karawang sampai Bekasi ada mereknya Tambal Band. Itu tambal ban setan. Punten. Permisi. Ah, Neng bade kemana? Neng mau kemana? Aha, kuring teu nyaho. Kula boten weruh. Nah, itu mah Jawa deh. Udah kawin sama orang Sunda. Iya, ngapa gua orang Jawa kawin nggak ngundang gua ya? Alhamdulillah banget dah. Ya, Apa? kita nyanyi dulu. Hah? Duet. Duet. Kalau berdua namanya duet. Kalau sendiri namanya solo. Kalau dua. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu hari dan bertemu, hati rasa mama. Jangan tinggalkan Andi kalau Buset. Bayangan gua kayak tuyul. Palanya kayak lampu taman. Pantesan gue lancengin pakai helm mulu. Kembalikan kepalaku. Kembalikan kepalaku, bangun. Nih, pakai. Seharusnya lu bersyukur ya dengan adanya rambut ini. Bu, Mbak, sekedar informasi. Dulu Bang Maja manggung dari Bekasi ke Tangerang, hujan panas kehujanan, panas kepanasan pakai motor. Dengan adanya rambut, alhamdulillah Bang Maja bisa kebeli yang kakinya 4. Tepuk tangan buat Bang Maja. Nama gua cekak banget. Pendek banget kan, kagak enak banget dengerin. No, artis kita dari Bekasi siapa dia? Nada. Ya, dadah. Oh, minta dipanjangin. Ah, kalau gitu. Siap. Hadirin yang berbahagia, mari sama-sama kita sambut dengan meriah, dengan tepuk tangan yang bergemuruh. Inilah artis ibu kota yang telah hadir bersama kita. Yuk, kita sambut. Siapa dia? Naga! Balik dah. Jangan naik motor di kampung, banyak soang. Kenal soang aja lu. Lu benci banget sama soang, kagak kenal motor. Lah, emang kenapa? Nah, kalau dia kenal motor, kita kebagian kredit itu. Iya. Emang lu kenal soang? Gua mau nanya sama lu. Soang sama Hansip larinya kencengan mana? Lah, ini kita bego lagi. Lah, Hansip sih lebih saya dibandingin sama ini, sama soang. Lah, udah jelas kencengan Hansip. Lah, kencengan soang ya. Lah, kencengan di mana? Lah, orang soangnya dibawa maling, malingnya naik motor. Hansip? Hansip lari. Ya juga ya. Gajah sama soang tinggian mana? Bego lagi banci. Gajah sama soang tinggian mana? Ya tinggian gajah lah. Ah, tinggian soang. Lah, kok bisa? Lah, soang ada di kepala gajah. Gue dibalikin. Kupingnya lebar, punya belalai. Gajah. Apa? Salah. Apa? Ya. Hah? Etnik benci juga nih. Buset. Ini kabel kemana sih? Astagfirullahaladzim, kabel enak banget, Din. Banci ada-ada aja. Ayo ulang. Ya serius lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebangan buat Mama aja. Halo? Ini lu jadi MC apa apa sih? Lah keluar. Masa baru dibuka langsung ditutup? Lah, gua keluarnya di mana? Makanya sebelum ditutup lu keluar, tak gencet lo. Emang gua digencet kereta? Kita nyanyi dah kalau begitu. Nyanyi apa? Lagu Mobil. Kambing. Avanza. Kambing. Meh. Fortuner. Kambing. Meh. Xenia. Meh. Lu pantas banget suara kambing, Din. Gue mau disiksa gantian. Gue anjing ini kata gue di perak. Terbalik lu makanya. Ini di depan, bukan ini yang di depan. Bocah bego bener. Lah karet dibetot. Lah kan mulu. Lah ini kepala, Din. Kepala. Coba kalau lu betot lepas cepet. Pecah gua. Mati gua. Coba kalau gua mati lu pikir ini tukang organ siapa yang nidurin. Gua bisa kan serius nih. Enggak, kalau orang matiin banci mah gampang, lu suka dijepret karet. Tidur telentang aurin nasi. Lah, matinya gimana? Patolin ayam. Iya juga sih ya. Kalau ayam yang merah mah kan. Sayang, sayang semua. Bila saat bertambah lagi dirimu kembali datang menunggu. Dikali 2 jadi berapa? Lu jawab, lu jadi ngotot, jawab. Dikasih pertanyaan. Kenapa sih? Hah? Kok 3? Oh, kagak ngerti kali-kalian itu. Dua, dua, dua. Dengerin pertanyaannya, sis. Ada yang sakit, ada yang sakit. Bebek, dengerin, dengerin, dengerin. Bebek di kali, di satu ya. Bebek di kandang ada tiga, dikali dua, jumlahnya berapa? Hah? Hah? Ya, oh, di mana-mana ya, yang namanya 3 kali 2 mah 6, salah. Nah. Saya kasih pertanyaan, yuk tepuk tangan buat Ibu kita. Ah, luar biasa sudah naik. Yang penting hadiahnya mana? Ya, nih Bu. Ya, ya pegang dulu. Hadiahnya tolong sini ke depan. Iya. Ini hadiah dari Janet Stansa, tolong diterima. Ini kecantikan, nanti bisa buat. Ya, jangan. Ketua, yang lain kalau dikasih ketua.